Yang katigo, apo awak datang ka umaik ingin mandapek karomah. Inna akramakum indallahi atqakum. Paling mulia di sisi Allah adalah orang yang bertakwa. Nah, di mano contohnyo? Di Nabi itulah, Pak. Sasuku awak jo Nabi? Mano pulo, ambo domo, mamak ambo tuak godang. Sakampuang awak jo Nabi? Ndak. Kan awak tiru ganteng Nabi? Ndak. Yang kan awak ambiak, Pak-apak, ini kudwah. Bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Jadi, Nabi tu contoh orang yang paling bertakwa, Pak. Jadi, tarekat iko jan diragukan, Pak. Kalau ado urang mangatoan tarekat tu bid'ah, ah, jan diundang jo nyo kamari lai. Jadi, Pak Mursyid awak jan ragu, ah, iko ko urang Naqsabandi 24 karat ko. Salasaikan lataif sampai-sampai awak mukasyafah tu. Sampai dapek fayyad, ah, tu kajinyo lain tu, Pak. Jo mursyid awak mangaji. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti apa Nabi tu? Nabi tu kadang-kadang manjadi urang biasonyo, Pak. Patah gigi baliau. Kalau sumbayang dipanjiak dek cucu baliau. Sakik baliau. Iyo ndak? Ah, itu sisinyo sabagai manusia biasa. Tapi sabagai manusia luar biasa, ah, ko no, Pak. Iko inyo ko, Pak, indak punyo bayang-bayang doh, Pak. Lai urang cando awak ni doh, Pak. Kacamato ko, Pak, kalau awak tes jo cahayo lensa, Pak, ado kacamato ko ndak bacahayo ko lu, Pak. Itu tahan radiasi, Pak. Nabi Muhammad tu dek cahayo matoari, Pak, indak punyo bayang-bayang, Pak. Alai urang biaso tu, Pak. Ah, kini urang nyo leceh-lecehkan Nabi Muhammad, Pak. La ilaha illallah. Kini ko, Pak-apak, awak manyalamatkan diri sorang-sorang, laki awak, anak awak. Sumbayang dilecehkan, Nabi Muhammad dilecehkan, anak cucu Nabi ditangkok. Ah, tu Nabi, Pak. Indak punyo bayang-bayang tu, Pak. Di kuduaknyo ko ado stempel. Nyo lah awak danga jo salamo ko, Pak-apak, awak ulang-ulang. Nyo apo yang ka awak intai, cando apo karomah Nabi tu? Sikonyo, Pak, punyo stempel. Matonyo ko, Pak, manengok ka muko, nampak di balakang. Ado cando tu, Pak-apak? Sumbayang asar. Dalam hadis tu, Pak. Nyo madok ka muko, sudah sumbayang kecekan, "Hai jamaah, jan disangko ambo mandang ka muko, indak nampak ka balakang." Takajuik jamaah, Pak. Jadi bantuak-bantuaknyo, Pak, matonyo ko ndak duo doh, Pak. Ko kaji karomah awak lai ko, Pak. Talingonyo lalu di kuburan, dongou dek inyo urang mamokiak dalam. Awak lai cando itu. Muluiknyo ko ayu ludahnyo. Koko ko, Pak, ndak pernah manguap doh, Pak. Manguap nyo tantunyo. Baso awak manguak. Tak ponah Nabi tu, Pak. Ayu liunyo ko, Pak-apak, Saidina Ali sakik mato. Nyo ambiak liu, nyo ubek mato. Ambo kalau iduik Nabi kini, Pak, bajalan kaki ambo ka Mokah, Pak. Pokok batomu. Kuduak jo kapalonyo ko, Pak. Kalau duduaknyo jo awak, Pak, inyo yang tinggi, Pak. Bajalan awak, inyo yang tinggi. Tapi kalau inyo sorang, pendeknyo. Apo caronyo, Pak? Intah taliu ko panjang, intah iko yang naiak, intah kaki ko naiak, ah. Saluruah urang manyobuik, Pak. Tu mako ado catatan. Lam yahtalim qattu Toha mutlaqan. Ah, mantap tu. Masya Allah. Tangannyo ko, Pak. Kalua ayu di tangannyo ko, Pak. Ayub Al-Ansori. 500 pasukan, Pak. Ndak dapek ayu. Ah, dikalun dek Nabi dari tangannyo ko, Pak. Awak jengkan tangan, Pak, ayu sumua ndak kalu, Pak. Ah, itu, Pak, luar biasa beliau, Pak. Itu disampaikan oleh Ayub Al-Ansori, kemudian disampaikan oleh Jabir Abdullah. Jabir Abdullah tu menyampaikan ayu wuduak Nabi diambiak dek baliau, dio masuakan ka sumua yang kayuang. Ah, baayu sakali, Pak. Masya Allah. Inilah Rasulullah. Salatullah wassalam ala man uhiyal Qur'an. Salatullah wa salam ala man uhyal Qur'an. Kemaluan Nabi dengan tampek iiknyo. Ah, iko kaji juo, Bapak. Salah-salah lai. Nabi tu, Pak, ka mano nyo mapai, diintai urang, Pak. Apo yang dibuek dek Nabi ko? Iiknyo, Pak. Lai tantu iik, Bu. Ha. Sudahnyo buang aia godang, bangkek Nabi dikojau urang, Pak. Ditengok iik ko. Eh, ndak ado doh, Pak. Aneh iik cako. Ndak ado doh. Pipisnyo ndak ado naua doh. Pipis awak tu apo, Pak? Apo kaji rumah ustaz ni? Ndak aneh doh, Pak. Sakali, ndak bitu caro doh. Bisuak pas Nabi bangkek tu, buek kojau langsuang. Pas ditengok, Pak, batu tigo buah ni, Pak. Ah, ka Aisyah, Pak. "Aisyah, apa? Kami ka batanyo ciek. Apo Nabi iik ndak ado iik tu? Tantu iik tu, Bu. Ha. Aneh iik Nabi tu, ndak ado doh. Ang bagarang tu mah. Masa iik ndak ado?" Dipanggia Nabi, Pak, "Wahai Baginda Rasul, tadi pagi ado urang datang. Betulkah buang air besar engkau tak ada?" Apo jawaban Nabi? "Tahukah engkau, wahai Aisyah, seluruh kami yang nabi-nabi, setiap buang air besar, mako hilang ditelan bumi, Pak." Masya Allah. Iko ko ndak manusia mode biaso ko tu, Pak. "Ma kana Muhammad aba ahadim min rijalikum." Muhammad itu bukan laki-laki mode kalian. Pipis Nabi. Pipis Nabi disimpan dek Nabi di bawah dipan. Lah. Disimpan bawah dipan. Diambiak dek salah surang sahabat, Pak. Diminum dek, Pak. Ditanyo Nabi, "Siapo nan maambiak pipis di siko?" "Saya, wahai Baginda Rasul." "Maka engkau tidak akan terkena penyakit." Kalau iko disampaian di TV, Pak, ah, ustaz gilo ko mah nyo. Nyo urang ndak pacayo tu, Pak. Buktinyo pipis tu jadi ubek, Pak. Ado guru ambo, profesor, nyo lah baubek ko kin komai, Pak. Ndak sehat panyakik tu, Pak. Jadi datanglah ka pengobatan alternatif. Apo ubeknyo? Pipis diminum, Pak. Tu pengakuan beliau, Pak. Profesor ko, Pak. Di dalam kuliahnyo sampaikan, "Saya harus meminum pipis saya sendiri." Bapo caronyo, Pak? Malam awak lolok tu jan pipis-pipis. Disimpan sampai pagi. Ah, konang-konang muo. Pagi tu awak pipis, masuakan ka goleh. Ah, bantuak extra josnyo. Ah, diminum. Sakatiko itu asamnyo tinggi, Pak. Tu mako manjadi ubek, Pak. Apo sebabnyo pipis Nabi tu diminum, diteliti urang, Pak? Jadi, dalam tubuh Nabi tu ndak ado nan ndak baguno doh, Pak. Karomah, Pak. Makonyo awak kalau sampai ka tingkat karomah tu, Pak, mulia di sisi Allah. Ambo apo pindah ka Batu Basuek? Ako ambo cito lah, ko lah mulai manurun jalan ko. Dah ko pulang awak lai. Sakatiko ambo sakolah di Canduang, ndak dapek mambaco kitab kuniang tu, Pak. Lah muak ambo payah bono, ingin pindah ka SMP. Batanyo ambo ka kakak kelas, "Cubo pai waang ka Buya Aidarus." Ah, tu Buya. Buya Aidarus Ghani Al-Khalidi. Jadi, ambo sampaian ka baliau, "Buya, apo ndak amuah kaji ko, Buya? Lah maleh ambo sakolah, Buya, ambo pindah ka SMP lah." Ah, kameng. Duduak siko. Nyo pogang siko ambo, Pak. Antah apo nyo baco, Pak. Baduo san, Pak. Ado namonyo si Nazar, namo lah maninggal kini. Mungkin Buya tantu lah maninggal, potang inyo dekan Fakultas Tarbiyah. Ah, ruponyo inyo samo kasus jo ambo, Pak. Sulit ambo sampaikan, Pak, tapi bisa dirasakan. Sakatiko nyo bitun ubun-ubun tu, Pak. Tapi akhirnyo tabuka apo yang dibaco Buya tu. Ruponyo Allahumma inni a'udzubika min su'is sa'ah, wa min su'il yaum, wa min su'il lailah. Ado panjang, Pak, di ambo catatannyo. Itulah doa yang dibaco dek Buya tu, Pak. Awak baco doa lai cando itu mah mujarabnyo. Ado urang karasukan awak baco ayat kursi, samakin pacawik awak tu. Ndak mampan tu, Pak. Umar bin Khattab. Ado raja datang ka inyo sakik kapalo. Diagiah dek Umar Khattab ko kopiah, sahabat Nabi. "Saya minta obat, wahai sahabat Rasul." "Ko ubeknyo ah, bawa pulang." Kopiah diagiahan, Pak. Tibo di rumah pakai kopiah ko sehat, dibukak sakik. Dipakai sehat, bukak sakik. Ditengok dek si kopiah ko apo. Ruponyo, Pak, tatulih situ, "Bismillahirrahmanirrahim." Ah, mujarab, Pak. Awak kini, masya Allah, susah. Karano apo? Ndak mujarab, karomah tu ndak ado di awak lai, Pak. Ah, tu makonyo ambo pindah ka baliau, Pak. Buya Aidarus, sampai kini ndak bisa ambo lupokan, Pak. Datuak ambo di Umbio tu, Pak. Inyo biaso sajo, Pak. Ka musajik, sumbayang rajin, baco salawat, berzikir kepada Allah. Kalau manyunat urang, itu kojonyo, Pak. Manyunat urang kojonyo. Indak pakai bius doh, Pak. Dibaco doa kayu putiah diminum ka anak deh. Ah, minum. Ah, inyo koek nunun tu, Pak. Teng inyo. Indak manangih anak tu, Pak. Kini anak awak basuntik, ka basunat, lai mokiak-mokiaknyo. Bantuak ka matinyo, Pak. Ah, itu karomah urang dulu, Pak. Alah pernah apak-apak manengok buya manggoreng tolu pakai tangan? Bismillah, bismillah, bismillah. Goreng tolu tak pakai sendok doh, pakai, ah, bisuak pagi cubo di rumah, Pak. Cubo lo malah, Pak. Ya. "Ngapo kau? Goreng tolu, Bang." "Ah, awas." Bismillah. Ah. Masya Allah. Tu karomah urang. Buya Canduang, Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Tapanggang umah di subolah, Pak. Angin adok komai, Pak. Disapu dek sakolah ko, Pak. Diimbau buya, "Buya, buya, buya! Umah tapanggang, koneng musola, koneng umah, umah sakolah." Datang buya ko. Nyo tengok dek ko, Pak. Angin adok ka sakolah, umah tapanggang, api adok ko. Ah, indak aneh ko, Pak. Itu buya-buya dulu, Pak. Imam Nawawi Al-Bantani, ulama yang masyhur di Indonesia, jadi imam di Masjidil Haram. Imam Nawawi Al-Bantani manulisnyo, Pak. Mati lompu, kolu cahayo di tangan ko, Pak. La ilaha illallah. Kalau apak-apak, ibu-ibu pai ka pokan nampak di umah makan ado urang tuo. Iyo ndak? Ha. Cubo tengok ndak cayo. Angku Soleh. Itu masyhur di Sumbar, Pak. Inyo buya karomah. Kehebatan baliau, Pak, kalau datangnyo ka tompek galeh awak, "Bapo mantimun saungguak?" "500, Buya." Ah, kalau ndak jadi wak jua bali dinyo, Pak. Jan dijua jo mantimun lai, Pak. Ndak laku lai, Pak. Tu mako dipajang di urang, Pak. Iko ndak cito-cito azimat ko, Pak. Karomah. Imam Al-Ghazali, lah, karomat baliau lah. Inyo dituduah mambuek kitab Ihya Ulumuddin ko, hadisnyo banyak yang dhaif. Itu dicitokan oleh Harzim. Nyo bukak bajunyo ko, Pak. Lai nampak dek kalian siah ijau pungguang ambo ko? Lai. Dek apo, Syekh? Ah, nyo citon lah, Pak. Ambo mencelah, mencaci maki Imam Al-Ghazali. Kitab Ihya Ulumuddin tu ambo caci maki. Bermimpilah ambo dengan Rasul. Ambo tanya batigo, ambo ciek, Imam Ghazali ciek, kemudian Baginda Rasul. Dalam mimpi ko, Pak. Kata Imam Al-Ghazali, "Wahai Baginda Rasul, iko urang manuduah ambo mambuek kitab Ihya Ulumuddin ko dengan hadis yang palsu." Dijawab dek Nabi, "Hadis yang beliau ungkapkan dalam kitab Ihya Ulumuddin semuanya dariku," kato Nabi. "Maka engkau yang menuduh Imam Al-Ghazali harus dirajam." Dirajam, Pak, dicambuk. Ah, ijau. Pas tasintak, Pak, ditengok badan ko, hijau, Pak. Itu Syekh Tarekat As-Sazili, mangungkapkan, ambo nan mamandikan Syekh Al-Kabir Al-Hazim ko, ambo tengok pungguangnyo ko masih hijau. Kalau ado mode tu, buyah-buyah awak kini, Pak. Ambo yo mamintak ka Tuhan, Pak. Kok diagiah ambo karomah, Pak, kolu api tangan ko, Pak. Ambo tampau urang yang ndak elok ko, Pak. Urang yang korupsi tu, tampau sakali, Pak. Urang yang maambiak-ambiak anda urang tu, iyo nyo. Ah, diagiah sakali, Pak. Tapi, dek karano ambo sombong, ndak jadi diagiah tu, Pak. Bapak-bapak, ibu-ibu, kadang-kadang karomah tu ndak paralu diagiah bantuak itu tu, Pak. Yang paling dahsyat, Pak, Imam As-Suyuti. As-Suyut tu, Pak, namo kampuang di Mesir. Ado namo Imam As-Suyuti. Inyo mambuek kitab Al-Asbah wan Nazair. Sadang mangaji, mode ko, Bapak, manunjuak muridnyo, "Buya, ambo ingin pai ka Mokah, piti ndak nawo." Mandang Buya tu, Pak, Imam As-Suyuti. "Bekok komai waang kalau urang lah pulang." Lah pulang urang sodo datangnyo. "Iyo ingin ka Mokah waang?" "Iyo." "Apo sebabnyo?" "Ambo rindu dengan Ka'bah. Piti ambo ndak ado, Buya." "Pogang tangan ambo. Piciangkan mato. Jan waang bukak sampai 10 langkah. Ikuikkan tangan ambo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Bukak." Ha, tibo di Mokah, Pak. La ilaha illallah. Itu dalam bukunyo ditulis tu, Pak. Pengakuan muridnyo, Pak. Astagfirullahalazim. Apo dek caro ko bonong ulama ko, Pak? Ustaz, ilai masuak akal ko, Ustaz. Jan dimasuakan ka akal, Pak, indak kan masuak-masuaknyo doh. Ha. Iko kaji para wali Allah. Ndak kaji awak doh, Pak. Ah, itulah urang kalau lah karomah, Pak. "Fa inna akramakum indallahi atqakum." Kalau urang bazikir, inyo mandapek karomah, Pak. "Ma yazalul abdu yataqarrabuna bin nawafil." Hamba-hamba Allah yang memperbanyak ibadah sunat, zikir, sumbayang tahajud, puasa, membaca Al-Quran, mako matonyo mato ambo. Karomah tu, Pak. "Inna akramakum indallahi atqakum." Ah, tu makonyo, Pak, awak kalau lah batarekat, dapek karomah, Pak. Walaupun indak karomah model tadi, Pak, paling tidak awak mati dalam keadaan mengucapkan kalimat lah, lah habis kaji mah. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.